Павелдың Каринфтағы имандаштарға яҙған беренсе хаты. 14-нче бүлек. Мөхәббәтте маҡсат итеп, изге рухтан килгән һәләттәргә, бигерәк тә пәйғәмбәрлек итеү һәләтенә ынтылығыҙ. Бүтәндәргә аңлашылмаған телдә һөйләүсе кешеләргә түгел, Аллаға һөйләй. Уны бит бер кем дә аңламай. Ул изге рух ярҙамында серҙәр сисә. Пәйғәмбәрлек ҡылыусы иһә кешеләргә һөйләй. Ул уларҙы нығындыра, рухын күтәрә һәм йыуата. Бүтәндәргә аңлашылмаған телдә һөйләүсе үҙен нығындыра. Пәйғәмбәрлек ҡылыусы берҙәмлекте нығыта. Мин һеҙҙең барығыҙҙың да шул телдәрҙә һөйләүен теләйем. Әммә иң яҡшыһы пәйғәмбәрлек итегеҙ. Әгәр шул телдәрҙә һөйләүсе берҙәмлек нығынһын өсөн үҙенең һүҙҙәрен аңлатып бирмәһә, пәйғәмбәрлек итеүсе уға ҡарағанда берҙәмлеккә күберәк файҙа килтерә. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, имандаштар. Мин янығыҙға киләм һәм бүтән төрлө телдәрҙә һөйләйем икән ти. Ул ваҡытта минән ниндәй файҙа? Асылышты йәки белемде, пәйғәмбәрлек һүҙен йәки өйрәтеүҙе аңлайышлы һүҙҙәр менән аңлатҡанда ғына һеҙгә файҙа килтерә алырмын бит. Миҫалға, флейта йә арфа кеүек йәнһеҙ уйын ҡоралын алайыҡ. Уларҙан сыҡҡан моң бер-береһенән айырылмай икән. Флейтала йәки арфала ниндәй көй уйнағандарын аңлап булырмы? Әгәр борғо аңлайышһыҙ тауыш сығарһа, яуға кем әҙерләнер? Бына шулай һеҙ ҙә телегеҙ менән аңлайышһыҙ һүҙҙәр әйтһәгеҙ, нимә һөйләгәнегеҙҙе нисек аңларҙар? Һеҙ бит һүҙҙәрегеҙҙе елгә генә осорорһығыҙ. Донъяла әллә күпме телдәр бар, һәм һәр береһенең үҙ мәғәнәһе. Әгәр мин һүҙҙәрҙең мәғәнәһенә төшөнмәйем икән, һүҙ әйтеүсегә сит ил кешеһе кеүек буласаҡмын, һәм һөйләүсе үҙе лә миңә сит ил кешеһе кеүек буласаҡ. Һеҙҙең менән дә шулай уҡ. Рухтан килгән һәләттәргә ынтылһағыҙ, берҙәмлекте нығытырлыҡ һәләттәр менән байырға тырышығыҙ. Шуға күрә, бүтән төрлө телдә һөйләүсе телде аңлата белеү һәләте өсөн дуға ҡылһын. Мин дә шул телдә дуға ҡылһам, миндә рухым дуға ҡыла, аҡылым ҡатнашмай ҡала. Миңә нимә эшләргә һуң? Рухым менән дуға ҡылырмын, аҡылым менән дә дуға ҡылырмын. Рухым менән дан йырлармын, аҡылым менән дә дан йырлармын. Рухың менән генә шөкөр иткәндә, һүҙҙәреңә төшөнмәгән кеше рәхмәт уҡыуыңа нисек амин тип әйтһен? Ул бит һинең нимә иткәнеңде аңламай. Һин ҡылған шөкөр ни тиклем һәйбәт булмаһын, һүҙҙәреңде ишетеүсе файҙа алмаясаҡ. Аллаға шөкөр, мин бүтән төрлө телдәрҙә бөтөнөгөҙгә ҡарағанда ла күберәк һөйләй алам. Әммә берҙәмлектә бер кемде аңламаған 10 меңләгән һүҙ әйтеүгә ҡарағанда, башҡаларға нәсихәт биреү өсөн аҡыл менән 5 һүҙ әйтеүҙе яҡшыраҡ тип һанайым. Имандаштар, уйҙарығыҙ балаларҙыҡы кеүек булмаһын. Яманлыҡҡа ҡарата сабыйҙарса саф күңелле, фекер йөрөтөү рәүешегеҙ менән ололар һымаҡ булығыҙ. Ҡанунда былай тип яҙылған. Был халыҡҡа бүтән телдәрҙә һөйләүселәр аша сит кешеләрҙең ауыҙҙары менән һөйләрмен. Әммә ул саҡта ла мине тыңламаҫтар, ти Раббы. Тимәк, бүтән төрлө телдәр иманлы кешеләр өсөн түгел, иманһыҙҙар өсөн билдә. Пәйғәмбәрлек итеү иһә иманһыҙҙар өсөн түгел, иманлылар өсөн. Шуға күрә, әгәр бөтөн берҙәмлек бергә йыйылып, барыһы ла бүтән төрлө телдәрҙә һөйләп ултырһа, һәм шул саҡ иман тураһында бер нәмә лә белмәгән йәки бик аҙ белгән берәйһе килеп инһә, һеҙҙе аҡылдан яҙғандар тип әйтмәҫме? Әммә һәммәһе лә пәйғәмбәрлек иткән мәлдә иман тураһында бер нәмә лә белмәгән йә бик аҙ белгән берәйһе килеп инһә, һәр береһе уның гонаһтарын фаш итер, бөтөнөһө тарафынан да хөкөм ителер. Уның йәшерен ниәттәре асылыр, һәм ул йөҙ түбән ҡапланып, Аллаға табынып, Алланың һеҙҙең арағыҙҙа булыуы хаҡ тип әйтер. Шулай итеп, имандаштар, инде хәҙер нимә? Һеҙ бергә йыйылған саҡта берегеҙҙең мәҙхиәһе, икенсегеҙҙең өйрәтеүҙәре, кемеһенеңдер асылышы, бәғзеһенең бүтән төрлө телдә хәбәре, ҡайһыһының аңлатмаһы бар. Былар барыһы ла бергә иһә берҙәмлекте нығытыу маҡсатында хеҙмәт итһен. Бүтән телдә һөйләүселәр булһа, 2, иң күп тигәндә 3 кеше бер-бер артлы һөйләһен, береһе аңлатып торһон. Аңлатыусы булмаһа инде, ундайҙар берҙәмлектә түгел, Алла ғына ишеткән мәлдә, үҙҙәре генә булған саҡта һөйләһен. Пәйғәмбәрҙәрҙең дә 2-һе йәки 3-һе һөйләһен, ҡалған иман тотоусылар ишеткәндәре хаҡында фекер йөрөтөп, уларға баһа бирһен.
Әгәр йыйылышта ултыргандар араһындағы берәйһенә асылыш килһә, беренсе һөйләүсе уға һүҙ әйтергә мөмкинлек бирһен. Бөтәгеҙ ҙә өйрәнһен һәм бөтәгеҙҙең дә күңелен күтәреү өсөн бер-бер артлы пәйғәмбәрлек итә алаһығыҙ. Пәйғәмбәрҙәрҙең рухтары пәйғәмбәрҙәргә буйһона. Сөнки Алла тәртипһеҙлек Аллаһы түгел, ә именлек Аллаһы. Изгеләрҙең барлык берҙәмлектәрендәге кеүек, йыйылыштарҙа ҡатын-ҡыҙ өндәшмәй генә ултырһын. Унда уларға һөйләргә рөхсәт ителмәй. Ҡанунда яҙылғанса, улар буйһонорға тейеш. Әгәр берәй нәмәне белергә теләйҙәр икән, өйҙә ирҙәренән һораһындар. Сөнки берҙәмлектә ҡатын-ҡыҙға һүҙ һөйләү әҙәпһеҙлек һанала. Алла һүҙе һеҙҙән сыҡтымы ни, әллә һеҙгә генә килдеме? Кемдер берәү үҙен пәйғәмбәр йәки рухи тип һанай икән, минең яҙғандарымдың Раббы әмере икәнен таныһын. Кемдер танымай икән, ул үҙе лә танылмай. Шулай итеп, имандаштар, пәйғәмбәрлек итергә ынтылығыҙ, әммә бүтән төрлө телдә һөйләүҙе лә тыймағыҙ. Ләкин бөтөн нәмәлә килешле булырға һәм тәртип һаҡланырға тейеш.